Tuni a hi chanu li thâkna ding met, Pu Pauthianmang te in ah a chanute li kitha ding ahi a. Zia na a chu chanute'n, tuanvaite'n meh leh buh a ngaitua ua, vak en hitin un, zia hi sa, voksa hi a, voksa leh bawngsa kihel. Hi lam ah hin tuanvaite Mang lum chiat hi a kha, a lian pen a pat, a neu pen chiat, tan a kha, hun a ban ban hung kipe sek ding hi ti kha, a masan a tum phan tin, program a la kibawl val chu hile, hun on pauchapna, Upa Pauneilam, zaw chu in neite hun hian tin, a zaw leh malsawm dot piakna, Reverend Paukhoma. Chuleh, becha, insung becha pat thupuanna um kit intin, a zaw leh, hun khâkna leh an leh pauchapna, Upa Pauzaleng kit intin. Zia kâl lak ah chun special number, nungak Chongbing hi, chuleh nu Chullo hi, chuleh pa Tizuna, cheng hi, hung kâl zia ding thei ziakin, amau le ahi thei in kisa khan, la kisa dingin, hetsakna ka hung bawl na. A bang in le, Bible in, thil hi tak u, phat chu, Pathian lopina dingin, a ti gual in, tuni hun ah, program tamcha i la kuang gal, malsawmna, thagau lam malsawmna tamtak maite tawh, hun nuam tak mai i matte haw hi, thagau lam malsawmna tamtak maite tawh i zaw ua i kaldan theina ding hun, buaina bangma um lo hi la, theina ding hun, hun kot, honna pauchapna i nei piak ding thu a. Ka mau ei puitu ka Pau Pathian, mihing in ka guanggalte haw tak lei changsak a, zia tak lai tak ah chanu sathana, unaunu Lamtinchin leh inkuan mite'n a guanggalte haw buaina leh dâlna umlo ah la malsawmna lei donsak a, ka hun bul uh pang thei ta, ka mau lei pui ziakin la chung kipâk thu ka gen ahi. Maban a hun umna laite haw zosia hi nangma min lopi dingin doi um tak mai ka zaw theina ding un, nang in ei umpi la chun tin la khut in ka kipolsak uh ahi. Mihing ka hi ua, nat theina, lungngai theina, buai theina jat chuam chuam tamtakte lak ah, keimau guanggalnate haw hi keimau hatna supi ting thei ding ka hilo ziakin, nang in ei umpi inlang, la min lopina dingin taksa lam ka guanggal uh leh ka ngaituateu haw supi ting a, ka program uh doi um tak mai ka zaw theina ding un, nang in ei panpi la chun tin la kithuapina leh la umpina ka Lalpau Jesu min ka don ahi. Upa Pauneilam in um tak mai in ei nei piak ta, ama chung in kipâk thu ka gen a. Tu'hin, i neite lam ah pat hun mang ding chu pen hem, ama hun pen phat a. Kipâk thu ka gen masa hi. Tuni hi, ka ngaitua in, bang he, kisuanna um le ka sa. Ziaziak chu, kei hi, king zo lo ni maw, hetna neilo ka la hi ua. Ziaziak chu, himaleh i program haw le, kei unau ka haw guanggal ka chau hilo in, program i la guanggal pi, i la guanggal pitu ka gang ahi, ka gang Zawlbawipa ahi, zia chun, ka u Kapneithang, ka u Phalintenpa ahi ua. Chun ka naute, Bawi ahi, zia chun, ka naute Zawnlin, Bia hi, Bina hi, a chung ah kipâk thu ka gen ahi. Pathian in hoi tak mai ei pe, tuni hunte haw hi ka ngaitua chun keu unau, kei, mi lungsiatna ka dong a, ti mai ka ting. Kei hi, gen sau tampi um a. Hi chu, ka pate haw hi, neukhat, mi phai lo, la zawng ma ma, la genthei ma ma te ka la hiu a. Chule program umdan hi hethiam lote'n sa mai thei la hiu a. A kop a kop ah ka bawl ding ahi. Tuni, tu ma deu ah khan ka nite cheng hi a pun in ka bawl u ti khan, a leh tu chung hin ka naute, kan pathum tawh ka u tawh ka bawl te program hi a chang chang a bawl ding chu ka ning ka dam le kit lo, zo lo, ka ina chung in amau le a pasalte ti tai ti, ka ma pate haw le i siam u, i chun program i gual i guang gal di kai, ka ti leh ka ti i gual tak khan amau le kipâk tak in an sâng kei tu, tuni hi program i gual i mang thei hi ti hi ka gen masak hen lang. Chule tuni a hung khawm u le nau, a nai leh gamla hileh, pu leh cha, pi leh pu, nu leh pa, lawi leh pai, hung khawmte zosia chung le kipâk thu ka gen ahi. Zia ka chun tam gen pua ka tin ken, a ban ka nute haw le nau tawh nan gen sau sau ding ui a. Tuni hun ah hin ka suapite haw, numeite haw hi neukhat ka vak gen nuam a um a. Pali ahi ua, tuni sa kitha hi. A chênnau ah hin ka vak ngaitua a, tuni tiang ah hin Pathian jal in hiti kha ti ti le ka he pua a, a nung lamte haw hin ni khat jan ni khan neucha ka vak gen a, a nunung ah khan vak gen thei di ka ti leh phat a hung kinaw ta. A leh dâk 4 lam a hung hi hial phat ah khan a kile di tawh bang di tawh hileh, bangma doi gual in a kigen man ta pua, a ti khan, hun kha la kistop a. Ahin tuni hi neukhat ka vak gen nuam a um a. Pathian jal in a chênnau ah hin tuni tiang hin a la um kit kit pua ti tang khat in. A leh, bang hem ni khat jan ni ka gen gual a kha, a chênnate haw hin a lau ziak ua hi thip kei a um um thei ding um ahiloleh, a neu bêk sek lo ziak ua hi ti hi thip kei a koi u hem chu la i he pua. Ahi ti kha ti ti le kihe pua, kipâk a um a. Hoi bang chu hileh, a chênnate haw, a pawsal ate haw ahi in, chuleh insung mite haw ahi in, zia tiang ah a khenkhat hi mo nei bang le a um ta, khenkhat hi chanu kim hing nailo le a um u. Hilele zia tiang ah bangma buaina umlo ti tang khat in, bangma lungnopmawna le umlo ah ei le kawlpiak a insung mite haw zosia chung ah, insung mi thakhel in kipâk thu ka vak gen a. Zia ban ah chun, tuni ka suapite haw zosia le tuni tiang ah la chênnate ah pat ahi ti kha ti ti thusia la sia, bangma helo ah, lei koina chung un, la nung lamte haw zosia'n, nangmau chung in le kipâk thu ka vak gen kit hi'n lang. Zia ban ah chun tuni hi ka suapite haw hi ka vak vaithâk nuamna khat a um a. Hi chu, zani khan le ka la gen a. Ka vaithâk nuam chu bang ti leh, i Bible i et ahileh, mi'n la chung in bang gual a bawl leh la doi em? Zia gual ah chun nang le mi chung in bawl in, ti i Bible ah i mu. Tuni hi ka suapite haw hin, mo la nei vek tau, mo nei la hiu a. Nang u chate a pat hilo in, la nung lamteu la suapite haw zi nei vek le hi ta, pakhat bep zi neilo ahi ta. Mo la nei suak kei u, suapi pasal numei la nei suak kei u. La mote in, ka mo hin ti hin ei bawl leh, ahiloleh ka mo hin ka suapipa hi ti deu hin bawl leh, ahilo ahileh, ka mo hin ka suapinu khu le ti deu hin bawl leh, ti la doisaknau um chiat din ka gingcha. Zia gual ah chu nang le mi mo la hina mun ua hi la bawl ding ua ka doisak ahi. Zia chu la bawl ua hileh, nang le la chênnau ah bangma buaina um pua'n a ti hi ka vak gen nuam ahi. Zia ban ah chun numei kiti hi, neucha vak gen sau deu leng i program le sau lo ahi. Numei kiti hi a thi chan ahi, nung lam hin, mawpuakna kinei hi. Zia dungzui ah chu tule, numei chu, khenkhat in numei hi mâk kikhel lo ahi kiti. A têk nung ah, a nung lam ah um kit le bang zia a them le a he um din ka gingcha, kei chapang pen in le ka la he. Zia gual dinmun ka hi. Zia ka chu tun le mo le hung nei ta'n a tin, u la chateu in le zi le cha hung nei intin, mo bang nei di le hi a. Numei khenkhat chu numei hi gen thei hilo ahi. Ama'n pasal a nei a, a chêng a, a têkpi nu'n ha eng in a eng. A masa'n kipâk thu ka hung tun ahi, kuama chibai bûk, a kim sek ah chu chibai hung kibûk theilo hile leng chibai ka hung bûk e. Tuchung thil chanute sa kitha thu hi, kei u hâtna le kei u phatna, kei u chitna bangma umlo ahi ti hi la hetchiat u, naute'n hung gen tual u chun, nidang la hin tu chu i haksa ma ma khat ahi. Pa hi sel lo kinei ahi ziakin, i mawpuaknate haw kisukpi ding theilo. Tu'hin Pathian in ei hung malsawm a, ti mai ing ka, ka dotnaute, a pa dotna, ka dotnate haw hi Pathian in ei dawt in a, a unau cha haw in bang a hem neucha cha hi sepna a vak nei u. Zia kipang ah chun Pathian malsawmna a hung don a ti hi kithaw uam in, a u hin sepna a nei puai. Ziaziak ah chun a u hi a hung thek tu a, suangpi suangtan a hung thek ahileh zia gual tiang dinmun hi kiding zaw ahi ti chu ka hung gen le hen lang, u le nau, la ni khawtha u tu le hung utnau le, lei lungsiatnau le lei khawtuanau le vak suklat kit ziak un la chung un kipâk thu a vêl a vêl. Buai thei ma ma program hung hi lai palite haw tha thei ding ah vak tum hi kipâk i sa ma ma zing a, zia gual hun le phat pha ei petu pa Pathian kiang kipâk thu masa inla, chuleh a nai a gamla u le naute hung khawm zosia, pi le pute haw, u hi, ka nu hi, a kipâkna thu gen chung chung bang ken le kipâk theina thu a vêl in ka hung gen hi'n la. Ka gen nuam chu, tu tam hung gen pua'ng ka tin, ka u tawh ka nu, ka ute haw'n a gen lo u, kam khat kam ni ka hung gen nuam a, tuni'n khawmte haw, program hi i gen gual in gam chuam um hi ki ziakin, ka u, ka u John tawh kei le, zia program ni hin kum lam a pat ah, ka u'n hung, ka nu'n, ka u'n a hung vaihawm lai u hin, sutiteu bang hi planning nei tak in a la ki um a, gun tak in, program khat chau, tu chung zia gual program hi nei hun mai da tam ti ngaituana kinei lai in, a poimaw pen leisiat ah Pathian tuk ah i la nei i nu i pa hi, zia gual ma chun kei le ka pa hi, a bei hi kum 25 ding ding a ting a ta, zia chun program hi buai ma ma le le, suti le kimu thei bêk bêk lo, zia na tu dungzui chun tu chung hi, a masa khan February tha tawp lam hi gel gel ding hi ka la vaisawm thim u hi. Ka pa thi chan pha kum 25 ting ta Silver Jubilee le Pathian kiang kipâk thu genna hi a hun kha mat ding ka vaisawm u, zia na ding ah hin tu le chate, u le naute, a nai gamla hung khawmte haw, card a kisun a, a kipia tawh kipe lo tamtak um ding hi, kochuam a kipia kha kipe lo hi tamtak um ding hi. Tuni hin hung khawm zosiate hi, tuni program uh hi zia tilo hi tarik 5 a hung tung ding zil tawp ni khung i kit zing ding ahi. A kâl in hapta khat chau hun um a, ka pa thi chan pha Silver Jubilee Memorial matna ding ah hin la bawn u hin, nang le tuni bep hilo in, chanu thâkna ka pan leh hun mai ta ti mai lo in, ka pa thi chan pha kum 25 tinna Silver Jubilee Memorial program na ding hin ka leng u sikin ti mai ka, insung mite sikin, ei hung upi dingin ka hung chial a. Chuleh a mun hi, tuni i hi, i nu i vak, a vak kitup pua ma ma zing a ka ti chu, a mun hi a neu a, ziak ah chun, zia program hi a neu i tina thu lo in, ka ute tawh ka kihou u, a mun ding hi chu, a card a mu tawh a mu lo tawh i um ta un le, a mu lote'n le, kei a neu pen hi zing leng le ka ute haw, ka nute haw, program sim, amau lunggêlna dungzui in, zia tak ah Bethel veng lam ah, zia tak mun khu, kei un mun khu ding dan ahi. Zia chun ken le ka hung Serial number khat vak ko tin u, a la kisingsan tin, nungâk Chawngbiak tu Bible châng gel zau zau la, ama la sa ding ah, a la kisingsa dingin hetsakna. malsawmna a donna, gil a ga cha leh nau, pasal numei zat hi a la neina chung ah, pate panpina jal ah, hiti tiang ah chanute thadok thei ah a la umna chung ah tuni a i pu i pa chawn dan ah mi gin i pêl theilo leh i nusia theilo te haw bawl thei ding a mante haw, tuni hin mankhumnate haw bang nei in, chuti lak ah chun gil a ga malsawmna tamtak chate haw'n le donna chung un, a la neilo pawl le um nalai leh kilawm tak in a kilang a, hitaleh ama le um nei ngei ding i kilamet a. Chutichun, Pathian malsawmna tamtak tu leh chate tawh, u leh nau tawh tuni zia program mang thei ah i umnau hun pha teng ka damna chung uh hin, le thu gen ding ei gawtnau uh hin ka mimal tak in le i neite chung in kipâk thu ka gen ahi. Genna hi ka ti hi, i thupi hi, i ginchâk lo lam ka ti mai thei intin. Tuni a lai tak ah, a man man khum ah, man khumna chate hung haw ti ta ti. Pakhatna in Kimthianmawi, panina chun Kimthianni, pathumna chun Chineilian, palina chun Melody, a min helo um kha ka le te tawng lian e. Tuni hin, Jakob Bethel a chênna chu thu kha tawsai sa ding Genesis bung 28 châng 13na kha, zia tawsai sana khan hawlimna chawm tak ah Pathian thu'n nei leng ka nuam a. Pathian thu in thiangtho ngaitha tiu le. Chun ngaite, a sip ah chun Lalpa dingin, Kei hi Lalpa, la pu Abraham Pathian leh Isak Pathian chu ka hi. La lupna lei kha la kiang ah leh la suante kiang in la pe ding ka hi, a ti. Lalpa'n a thu thiangtho i sim leng tak ua dingin mal ei sawmpiak hen la. Lai tak ah hin, zia Bible châng hi ka lungthim in, zia thu ka het in ka lungthim a kilang tinten a. Pathian in Jakob a malsawmna hi a thupi a gen hi, a hoi ka sa ma ma leng a. Lai tak ah chun Jakob chu Beersheba kipat in a pawt a, Haran lam daw ding khan a chia lai chun Haran leh Beersheba kikâl kâl hi gamla pi le mai thei, gam mang lak, thingtâng gam leh gam bu lak tak le mai thei. A chia lai hin a tunna ding tung zo talo in, gam lak ah hin giakmun a bawl a. A leh giakmun a lem ta, zia tak ah chun a lup lai chun suang chung le mai thei, suangpi lian tak chung le mai thei, ahiloleh leitual le mai thei. A vak lup ah khan a khapchâk dingin suang a la, khapchâk hi, suangpi, suang chu a khapchâk ahi ti hi i mu hi. Chutilai chun ama hin mang a hung nei a. Mang a hung nei phat chun bang gual in mang a nei tam i ti chun, mak tak mai in, bangtik lai le lekhabu dang a le hotbook a le kizik kha lo, i Bible le a dang le kizik kha talo. Zia mai mai chu tute'n ka mu zing a. A leh, van a pat lei hung kithung tha in, kailap i ti diam ei pau a, Zia kailâk chu lei a pat a van sua in, sâng tak in um in a ti hi. A Bible ah khan, zia sâng tak um pen chun a leilawn chau ahilo in, a leilawn a kidaw leh a poimawna bem e ti leh, kum sukkaltona ding ah poimaw hina tawh kiton in a, van a vansawlchâkte kha a pum lam tawh, a kal lam tawhte hin kiphamat in, zia leilawn ah chun a lawn ahi ti hi i mu hi. Zia Jakob in mang zia lai tak ah a nei gual i kuama'n tuni tiang ah hin Pathian kilâkna tamtak um le le, zia gual a leilawn a kidaw hen ti hi vang a dang chu kei kit talo ahi ti hi ka mu dan ahi. A leh tichun, Pathian in leilawn a pat a zia tawhbang gual lam ah chun, a mang lam ah chun, a mang ah chun a hung nei ta, lei ah kipat ah van ah vansual a leilawn a kidaw a mu bep hilo in, Jakob in, Jakob kiang ah chun Pathian aw a um ta ti ta ti, a hung kihopi ta. Aw chun bang a tam a gen i ti leh, kei hi Lalpa, la pu Abraham Pathian leh Isak Pathian chu ka hi, a ti lai tak ngainop bul tak in thupi tak mai Jakob kiang ah chun Pathian in thu hung gen ta hi. La lumna lei kha la kiang ah leh la suante kiang in pe ding ka hi, a ti. La lumna lei kha ama di bep hilo in, la suante tiang a dingin le hung pe nalai ding ka hi, a ti leh, zia gual ah pau kipâk um leh aw kipâk um chu vang ma ma ding ka gingcha hi. Tuni le lai tak a cha leh naute Pathian jal a man um theilo um tanate haw hi, i nei lamte ding le, pute a ding le kipâk um a, zia chun tute a ding le kipâk um hi i ti lo theilo ahi. Zia gual hun pha leh phat pha chang thei Lalpa'n ei koi a, zia gual ah chun la lupnau leh la lupnau zia lei siat tiang ah chun le Lalpa'n la damsung a ding ah, nang a ding ah guanggal piak ah, la lungmawlna leh malsawmna tamtak la donna ding uh Lalpa'n Jakob ah gual in a hung malsawm ding hi i doisak ma mai ti hi i va gen nuam a. Ka le Genesis bung 28 lam kha i va bit kit a chun, châng 29na lam khan hitin a gen a, Jakob maljawlna a piak chu, Pathian chun van daichim leh lei phatna le bu tamtak leh uain tamtak pe ta hen, a ti hi. Zia lai tak ah zia gual a malsawmna chang thei ding ah hin, tuni hin, tu leh chate tuni a hung khawmtute hi i doisak ma ma ding ahinla, mihing in bangma kipe thei puai. Ziak tak maleh zia piak theina chu Pathian a pat um ahi. Zia chun zia malsawmna mi tamtak in i doi a, van daichim bang le doi a, lei phatna le doi a, sum leh pai le doi a, bu leh bal le doi a, uain le doi a, Israelte'n uain hi a kipâkna pen pente lak ah chi khat ahi. Uain a hin Israelte hi a kipawllimnau lopi tak mai, thupi tak mai, nunnop a la matnau leh, amau in a chi leh nam a ding ua le a la ngaisâng ma ma uain tiang ah chule, uain ahi ti i mu. Zia gual ah chun tuni le, tu leh chate zia gual tak mai ah Pathian malsawmna dong a, i mutua, mante khum thei ah i umnate haw hi Pathian min lopina hung chan a, Pathian min lopina pat a, van daichim la dawnna leh lei phatna mun ah, la umna munteu chu lei phatna munte hung chan a, nêklo châklo hi thil poi tak ahi. India gam ah khun tamtak zia tiang kei le hun tiang ka va pha. A leh lam lian pa mai in leh lo le nei talo a, Mora pawn ni tin a khai ni te te ni cha hi sungkuan a um maw. Genthei tak in a nêk a dawn ding uh chu zingkâl nitâk leh, zia tawhbang gual ah chun khutdaw in lam leh lai in a vâk ahi. Tuni teng ka mit thagau in a kitual a. Zia gual ah chun Pathian in bu tam tak leh uain tam tak in hung malsawm intin, la chênna insung uh leh la chênna inte haw chu Pathian hetna leh Pathian pawlna chan theina insung a hung chan ding hi i doisak piak a. A nuai lam ah chun et kit a chun, hânsia hung law tapo chu hânsia law in um hen la, maljawlna hung pe tapote chu maljawlna piak in um hen, ti hi thil pani kikâl tak mai, doi um tak leh thil lau um tak mai a um ahi ti hi mu i, i va gen a hin, hânsia lawte chu hânsia law in um hen la, vangphatna hung pete chu amau le vangphatna chang hen, a ti hi. Maljawlna kipiaktua hi a hoi a. Tuni'n le pute'n, tute haw hi malsawmna hung piak thei sun uh chu insung vaihawmtute leh tucha bechate'n gen zo ta la tin u. Zia gual ah chun zia hung gen daw leh hung piak thei tiang uh kha, amau a pat ah ahi thei tiang uh leh kilawm tiang ah a hung hi kha, malsawmna hung piak thei uh chu a hung suklatnau ahi ti i mu. Zia bep chu lo in, mu lo lam ah sung kil ah tu leh chate â ding ah pite pute bangzat vei nang â dingin a hung dok piak em? Malsawmna la chan theina ding un bang gual bep in Pathian kiang in khup suk in pauchapnate'n a hung dok piak ta ding um ti vang i he puai. Bawl ngei in a, bawl in a, i ziang ta leh le, i haw zat chu in vang i gen thei puai. Chuti ta ziak ah chun tu leh chate Pathian malsawmna a la chan theina ding uh. Chutichun, Jakob in Beersebi pat a hung kipatdok ah, a chia Haran tawh kikâl ah a imut ah khan, zia tawhbang gual malsawmna a donte a van thupi, Pathian a pat a awl suak, Pathian paukam hung pawtte kha le a lopi ti i tilo theilo ahi. Zia chun la gikna munte le nang leh la chate, la suan la pâkte â dingin hung pe ding ka ti kha thil lopi tak mai. Gam nei zo lo mi tam tak khawvel a tam a, Meiteite pakhat in, Lalpa, gam ding ti, lei pêk ding ti la siam a, kei â ding la siam um lo em? Kei in mun vei kei a ka gikna ding le mu zo lo a, a ti le um thei ahi. Zia gual ah chun tuni hin lei mun leh chênna mun tiang in le Lalpa'n a hung malsawm a, la ma lam ute kipâklimna tawh, gam leh zaw leh taksa leh thagau ah la to zel ah, damna i sêlna tawh Pathian min lopina sulangtute, tu leh chate la hung chan theina ding un, Lalpa'n a thiangtho mihing paukam a mawl tak mai ah i va gendaw thei uh leh i va puandaw thei uh chu a dik sun a piang Lalpa'n i leng ua ding leh tu leh chate leh lai tak hung khawmtute â ding Lalpa'n a thak tak in mal ei sawmpiak ta hen. Tu'hin i bang ka bawl ding, pauchapna i nei ma un malsawmna ka kam gen in ka nuam a. Lai tak a dingte hi dan ka gen tak gual khan a min uh kha Tingthianmawi pakhat hi, panina chun Tingthianmi, pathumna chun Chinneilian, pathumna chun Melody, a ding nai maw? Ahile, tuni malsawmna ka program ni ka vak sâmpi nuam a. A lampi chu dunphanopna lampi ahi. A zui khate ding ah chun lungdamna ahi. Nunphanopna hi mihing in a poimaw. Lampi diklo i va zui khâk ta leh, i insung i tan le khawlai i tan lang, i lawi leh pai lak i tan la, lampi diklo i zui khâk ta leh kuama'n ei mu nuam pua, i lampi kha chia theng thei ngailo ahi. Ahin, a zui khate â ding ah chun lungdamna ti. Pathian dong zel a min zia lampi cha zui ti kai chun, hoi tak a le tâkmawna leh lutmawna um puai ti hi hung vaithâk nopna inla. Zia chun a lutkhate ding ah chun hinna thing ahi. Zia tawhbang gual lutkhate ding ah chun hinna thing i ti hi thil poimaw tak mai hi. Hinna thing lo tam tak um a, hangchal thing bang khu va khoi kha leh chun la pum a phâk in lei ahi. Zia gual ah chun hinna thing va khoi kha leh chun la lungawi ma ma in ding ahi. Zia gual ah chun a koltupte â ding ah chun hinna, kipâkna le limna hi. Zia tawhbang gual hinna thing hi nu leh pate'n i neu lai em ahiloleh lawi leh paite thugenna pat em, thilpha la kilâklut thei aman koltupte kha hinna thing koltupte cha hiu. Zia bep chu ti puai, Pathian Thagau thu thiangthote haw hi a koltupte haw chu Lalpa'n a mualphosak ngai puai. Zia chun na chiana la chêna un hinna thing koltuptu hi unla, la chiana lampi uh chu lamzang tak mai ah kipâkna leh limna tawh la tantua thei na ding un Lalpa'n malsawm hen la. A khut changlam ah chun damsawtna a um a, a ti. Lalpa khut changlam ah chun damsawtna a um a, a khut veilam ah chun, a khut veilam ah chun vaihawmna leh lopina um ahi, sum leh pai um ahi ti hi. Zia gual ah chun Lalpa khut veilam ah chun lopina leh sum leh paite a um ahi ti i mu hi. Lalpa zui duptute chu kuama va za in va bang kha lo leu le, ama dikna sung kilawm pen khan Lalpa tawh kizop zing a, zia gual chun Lalpa'n lopina pe sek ahi. Sum leh pai sese ti puai ahi, lopina chi tam a mai, ziate haw chu Lalpa'n vangam lopina tawh chenpi in, vangam lopina tawh umpi sek ahi ti i mu hi. Inchênnate, cha leh nau leh nei leh lam in Lalpa'n hung maljawl ta hen la. Zia chun la chianau zosia, zosia'n ama dong leu chun, ama'n la lampi diu hung siam lamzang piak in a, lampi zang lo haw kha hi thil bawi um tak mai, lunggim um tak mai hi. Khatvei Kâmkei lawn ah pat ka hung a, lampi ei gentu chu lei gen khial a, a leh Kâmkei lawn Zopi leh Kawleng Zopi kikâl khan ka gam mang a, zan lam dâk 7 dâk 8 in le kuam mu theilo in thabak lai le lo in, ka buai ma ma, ka nung lam chu a mawngmawng ka hawl a, ka hawldok kit a. Chutichun Kâmkei lawn ah ka tung kit mai ahi. Zia gual chun la chiana lampi zang lo ta leh, a hung lo a phat lo in la nung lam le tung kit thei la hiu. Zia chun la lampite lamzang tak a la zui zel theina ding un Pathian kithuapina leh Pathian kawlna, Pathian taisan lo hi a kul a poimaw ahi ti hi la têk kit kit ngaw lamna ding ah la zat u kha, huitung tak a la tun theina ding un Pathian la bêl châk ua, Pathian tawh la pankhawm a ngai ti hi i va gen nuam a. In a kipat a la kuandaw, la vaitunu, la vaitunu, Lalpa maljawlna khawpi tum sung tiang ah la taksau leh la hinnateu ah lamdang tak ah malsawmna la dot theina ding un, la kalsuannateu ah Lalpa Thagau in hung kithuapi a mapui in, chutichun damsung hun mang thei dingin le malsawmna ka hun dot piak ahi. Isak in Jakob maljawlna a pia, zia gual ah hin Pathian in vandai chim leh lei phatna leh bu tam tak, bu leh bâl tam tak ah malsawmna a pia gual in tuni hin pute'n tute haw hi zia gual ah chun Jakob malsawmna dong gual in malsawmna dong dingin tuni hin ka dot piak ahi ti hi, zia tiang chu i va gen theina, Lalpa'n i va gen leh i va samna zosiate haw chu a min lopina dingin, tu leh chate, chanute lai tak hung khawmtute â dingin Lalpa'n a thak tak mal ei sawmpiak ta hen. Aw Lalpa leh ka Pathian, bangkim mi thei, nangma lem gual leh nangma mi nga ding ah la na guanggalte haw hi, Mihing in ka he pha pua a, tu le chanute haw hi Lalpa, hoi tak ah ko insung a lut di kem, kua tawh kichêng di kem ti le a la gel phâk lo lai nite ua, nang in a khankhuate haw ma la la pui a, nuting pating a hung hi un, zia tabang gual ah chun pasal a pâk nei thei a nangma'n ma la hung puina pat in, chutichun amau â di chiat a nangma'n la la koi piakte haw hawldok thei leh chang thei ta um diak un ka kipâk un, la kiang kipâk thu ka pe ahi. Ka malam awte, a leng tak un hilo maleh, gil a ga malsawmna, tu leh cha tiang le mu thei thei ta, hiti tiang ahi, nupa'n kikal kim tak mai ah, Lalpa nangma mapuina jal a ti, la zangaina ka channa chung un le a ven la kiang kipâk thu ka tut ahi. A nop haksa ta le nangma nusia lo dingin, nangma dinpi ding a, a thawmau lai nite ua le nangma'n taisan lo ding le ka ning kawmte un ahi. A chênna munte ua Jakob la malsawm tâk gual in, a lei chang a te'n malsawm inla, nêk leh châk leh dam theinate leh a insungte ua supi ding a taksa thil bep a ti puai, thagau lam in khawt a nangma'n puikhawm zel ding le ka ning ka chial ahi. Ka Pathian bangkim hi thei, tuni hin pute'n a thei tawk ua, mihing pian dan a te leh ka pu ka pa ua pat a thil a la hi to zel ding a la guanggalte haw chu mankhumnate hung nei in, tuni'n tu leh chate tawh kimutua, kipâklimna tawh la jal a, hiti tiang ka tun thei ziak un le la kiang kipâk thu ka tut ahi. Tuni'n amau â dingin la Bible la thuhingte tawh saisan malsawmna ka hung dot piak ua, zia ka li pute'n bangma ka hi thei um ta puai Lalpa. A ban a na siam ditu chu nangma lei mai hi. Nangma lo in hi thei bangma ka nei pua. La lopina leh la thupinate tawh, la doisakna tawh nangma'n amau pui zel inla, zia khawvel sia thei ta, tulai khawvel ke tak u leh Lalpa, ka cha ka nau ka tu ka te chate u leh bang a chang ta ding um tite haw gel phâk thimlo theilo khawp in um tai. Chutilaite chun le nangma'n ki leh gau leh thilphalo lak a te le kiveng bit thei leh kiveng a, a hinkhua hi hinkhua doi duk tak tu leh chate hung hi theina ding un nangma'n amau pui zel dingin ti in, gilo a thi ding kam lau zong lungsiat a, thisan man tam i tan ka Lalpa Jesu min in ka don ahi. Hondam gamkuante lam ah pat ah, a paliu in a don suk kei u. Tuin a masan, Tingthengmawi te insung lam pat in hun va pe masa phot leu a pha e. I bawl thei sun teu chu thupi lo cha himaleh le, tute'n lopi tak ah lei pawmpi ki chule ka vak dot hintin, a masapen in Pu Kamlal, ama ei hung din kit le pha le lam in. Um lo a di, in hung sang in. Kha kawm a tu'hin Pu Liantinlam. Kipâk um a, tu'hin Pu Mang, ama hung ding kit. Tu'hin Pi Lamtinchin. Pi Kim. Pu Kamlal lawinu Pi Kim. Pi Niantinni. Pi Hoikim. Pi Donlianmawi. Pi Roslyn Nemsawngei. A dan khu leng kisim tha, kisim tha ka tin aw. La kha ban a ban ah ready sa la um mai in la tin aw. Zia kihung guanggal dan a chun chu, hiti gual in a kiguanggal a, kua hem, a pa pen em, a pu pen em, a pi pen em ahi tak ahile chu, a piar piar khai mai ding dan e. Ka tin maw, tekhinna'n Pu Mang i ti le chu, a lawinu kha tawh i khen theilo ahi, ken a lawinu kha tawh mai ding e. Ka ti gual a chun, a koppi neilo kha chun a, a koppi neilo i mai intin, zia gual tabang chu, ka hun bawl ding dan uh ahi ti kha, neucha, ka vak gen ka ti intin, ti chu bawl in ka ti uvin, ka hi thei, ka mu bawl ding ka hi ua, ti chu, a zaw phat tak ahileh, ka hun chai lam uh chung mai ding dan e. Tu'hin thian hi, masapen in hung en la, ti tak in, a zaw phat tak ahileh, becha nupite haw, zia lam ah, Sisi tawh Mary, kit bawk en la. Chule, naute haw chaw chawi, ding kit bawk en la. Bang hile, becha nu'n thil piak piak dingte haw kha a min hung sim lang en la, ready sa la um thei dingin maw. Hile kipak um in ahi. Ken hung sim lam dingin ka nu ei le dampiakna lai, ka neina lai ziak un ama le puan chiansak ka ut u, Nu Lamtinchin hintin, i pa lak ah pa la damsun, Pa Kamlal leh a lawinu i dintin uh puan sil ding. Tak chuleh nu neu pen, i nu dinmun a le ding, pa dinmun le la ding ding. Ama le puan ka silsak ut u ama hile Nu Nemtinniang i tintin, insung upa a la pang, insung sik le châng ah gen ding poimaw a la gen ah, ka u ka nauteu a la sawmdawltu, Pa Liantinlam le ka silsak kit ut u, a la kiging chiat dingin hung hetsak masak hen lang. Chuleh suapite lak ah hin, Pa Pauthianmang leh a lawinu i kit intin, Pa John Lian leh a lawinu, Pa KH Ben Lian leh a lawinu, Pa Khaizui leh a lawinu, Tangval Solom, chuleh suapi numei, nungâk a la um sun, nungâk Lemkim, hi teng chu ka silsak ut u leh, ka chiansak ut u hi a la kiging chiat leu chun phan a. Tu'hin a masapen in nu ei la dampi um sun, Nu Lamtinchin hi nu thian in puan chian hung chiansak le. A zaw le i Pa Kamlal. A zaw a Nu Nemtinniang. A zaw le Pa Liantinlam. A ziak chu a kop kop ah nupa kikhen theilo ti kha ka laksaknau ahi, insung kuan in. Tu'hin a nu hilo in, tu'hin Chawchawi in a pute, amah a pu neute hung silsak kit hen lang, a pute lak ah Pa Pauthianmang leh a lawinu. He nuam ding, mu nuam ding hi ziak un, lungsiat tak in i din chiat leh chun pâk um ni. Leh pa e leh. Kiu kel a hoi lo, a hoi hi um lo ding ka gingcha tuni hun hin. Ka mêl hoi le leh chun vâk sit set ding ka hi va. Kei sâng sâng zaw hi pa bik ahi. Tu hi ka nu tawh hung ding khawm ding ka hi va. Hi hi kua zaw ka sâng zawm, kua ka niam zawm, ka hoina hung kilang dep ding ahi ziakin. Chule, tu khan, a lian lamte ti leh hin thilpiak tamtak, pute pite, a hung pe zo ta va. La keimau le, a neu lam i hina tawh kiton hin number 3, pathumte hi piak ding ka hung kiguang galo. Zia hi hepi tak in, i nu liang, i pi liang hi ziang ta le le a min hung lam in ka tin, lungsiat tak in amau ka ei ding piak in tin u. Zia kâl ah chun ka nu tegel hung ding leu phan i, Pi Lamtinchin, lungsiat tak in hung ding piak leh chun pâk um i. Chuleh Pi Ngulneikim, Pi Ngulneikim, chuleh Pi Nemtinniang. A ban ban chan intin, ning ka tin u. A masapen ah insung a nu pen, Melody a nu, lungsiat tak in hung ding dawk. Chutiang le a ban ah insung a upa pen, Mamang, ama, ti a kipa min ti. A ban ah John Lian. A ban ah John Lian. A ban ah ko kit tin u, Khaizui. Chule Salom. Chutiang le numei la a neu pen Lemkim. Chutiang le paneu Kamlal. Nu Nemtinniang. Ban ah Gangte la a lian pen. A ban kit le mote, a masapen ah, Neneu, hung ding dawk pi leu. A, chutiang a ban ah Hoikim. A ban ah Domlinmawi, Tonlinmawi. A ban ah Sawnnei. Chutiang leh Kimthianmawi. Kipak um in, zia chu ngailu thilpi a puan kan. Ahi, Parbilai ahi ziak ahi, mot khan a ka ti ua, i tarpaulin nim deu sa ka bawlpi ko hi, a lum thei di pen ah, COVID-19 kha a lum a um ding a ti kit u. Ziaziak a chu natna phalo lo i vei khak diu le a lo um a. Zia chu a lum thei deu pen kibawlpi le ua, nang kilungsiat ziak ahi ti kha keng gawtna lam in ngai pui tin maw. I ka hiat thiam diu hin tin. Zia ban ah chu kipak um khop mai a, tuni hun ah thilbawlnate haw hi a in neite hin bangcheng guanggal leng unle a pitingtu, tu leh cha u leh nau hung khawmte i hiu ti kha hemil pui tin. Zia ban ah chu, hem tuni i chanu sathana man le tawh chungchâng a kigenna hin dan kha i nei lamte'n a gen tau hi kha vêl gen da tan ka tin. He chit ta ko ka kinem a. Pu tubang le hem tia, na chang lo le i um kha mai tia. He thiam tin tuni hi i ti gual a chu i mun le mual hi le lei du ka ta ko. Tin ti tu ni khat ko bang lu le ni tu kha. Na a chang thei lo a la, theite, ahilo leh a dingte haw khan le hethiam um don a. Tuni hi i an nêk ding dan lam pang haw le va gen ding ka tin. A hung kuan lamte ti mai le hen, kha becha, tuchate haw mi pangate zani, in chung ve khan insung lam ahi, mipi lak ah kha an a la ne mai lo dingin, lam kha mi panga, tuk khat kha mi panga nga, insung lam a ne un pha le hi zat ping din kon don a. Zia dan chu, tui in tui lo ta le le, siau be pok cha, ying ta le le, kuama cha, i mi pok hunte hi a ne lo ah, kile kit um lo dingin, i du lo tawp in le, i tutmawk bêk ah, la tutmawk bêk ua i khoi ti ham ham dingin, la lungsiatnau kon don a. Zia i va bawl ding dan leh i nêk ding dan chu, zia in lut thei hitin, zia tak hi, zia la mu, i mu tawk pen hi i va kân phat phat leh, an kuang a la um intin, a ban a me a la um intin, zia chu i khut i chap ah chia theng ah i lam khu nêk ding ahi. An kuang siam tai ti phat leh a ban ban chan lut hitin, kinawl lo tak ah i du leh a kiting ning pen i bawl hi ziakin zia kha sawk chi ding sim chai tin, le pan tin. Zia ban ah chu, keu a het ding a pha chu, a hung kuan lamte â ding ah, an nêk haw a kichai phat leh, in a ding a um a, zia in a ding pen kha, insung lam ah le chuang va gen thei hi tin, zia kha a ban ban ah i thilbawl dingte leh i va hi dingte. Pasal na kua chang di dol. Na hun a che thong kia tu nang ko ding. Ka hung sukhial ai, ai la ngai ti maw. Pali lam kikop ahileh hung kiboi kop a pa ma chang kha. Nang pali chang, nang pali chang maw. La ngaina um tak tak maite haw le, le hung sak ei ko. Chule thupha tak tak maite, Pathian thu hin khawvel thu i ta le, tak tak maite haw le, chung un, program a zosiate chung leh, te haw zosia chung in ka kipâk thu ka gen hi hen la. Tu'hin, an nehna lam, an nehna lam hilo in, hun khâkna lam a la ngaitua tai ti lo. Zia hun khâkna leh an nêkna, pauchapna, an nêkna, Pathian kiang ah malsawmna chan theina ua pauchapna i nei piak dingin, Upa Pauzalel, a dang pau ama hun lo ka chan hen than a. Ka Pau ngai tak mai van a um, ei hepitu Lalpa, ka chung ah la phatna zosiate ziakin kipâk thu ka hung gen uh ahi. Pute le la malsawm a, tute haw le la malsawm a, tuchung program zani a pat tuni tiang tanpha buainate bangma umlo thei ah, lamzang tak mai ka mau lei pui ziakin kipâk thu ka hung gen kit uh ahi. Zia ban ah chun tuni hun ah malsawmna dotpiaktu ding pastor pa, a pau ngaina tak mai ka chia uh, Upa Reverend Pau Khumang, a hun man tam tak mai pha tak cha mang zo thei in, amate la pui a kipâk thu ka gen kit uh ahi. Ka hun zosia ah program ka guangkal dungzui chiat ua, buching tak mai a lei malsawm ziakin le ngan kipâk thu ka hung gen kit uh ahi. Lalpa, tu'hin in neite'n hung khawmte haw zosia, tu le chate ngaina tak mai ah an kuangte sawkhawm ding ah a guanggalteu, ante hung ne ding ka hung kisa tau a, ka kingainat gual tak ua netute haw zosia, zia an hi a dampi chiat theina, a dampi chiat theina ding un netute haw zosia hi la malsawmna ka hung dotpiak kit ahi. Ka hun zosia ah a tawp chan ah ka mau lei pui a, lei kaihuai ziakin a vêl in kipâk thu ka gen a. Ka hi khial u, ka bawl khial uh, la doilo gual a um khâk ahileh ngaidam ka don uh ahi. La doi dan tawh kituak a kal ka suknateu zosia malsawmna phazaw ah ka mau ei pui a, ei kaihuai zel intin ka Lalpau Jesu min in ka hung don uh ahi. Amen. Mi hun tiang a umna lai a, bu leh meh la a thak a hung la le um a, a thak a dawh le um a. Zia hi bawngsa thiang ahi a, voksa nelote â ding a kisiam deu ahi. An nete ahi a, tak ah hin an nêk lai ahi a. Mun tin ah, mun awngna taphot ah, nêk ahi a. A ne chut kawm a ne theite'n chut kawm in a neu a, din kawm a ne theite'n dinsan a neu a, chi hawm a um ua. Me hi a lisak lo leh chi lâk be thei hintin, me thak duhte â dingin a thak a um a, thak lo duhte â dingin a thak lo a um a. Mi a tam a, an nêkna hin dinsa ne theite'n dinsan a neu a, chutsa ne theite'n chutsan a neu a. An nêk hun lo a kine hi ziakin gilvah dan le lem pua a. Hilele, chanu sathahna mun, kinumna mun a hin hiti gual hi hi zing ahi ziakin a lo theilo, nêk hun leh nêk hun lo ti umlo a kine hi. An nêkna chia zom zing a, an ne tam ma ma a. Tunia hungte, an nete hi chanu sathahna program a hung telte hi. Tunia ka video ente chung ah kipâk thu ka gen a, subscribe ei bawlsak a, like ei bawlsak a, comment ei bawlsak dingin na bawn ua chung ah, subscriberte chung ah leh a thakte chung ah ka hun ngen hi.